No. Nie. Ale... Też Jak to ci da? Kurwa, waradową czy... No. Czy taką roztłuszczoną? Gdzie ty znowu lejesz? Gdzie nalejesz go, ty? Ty kurwa świnio. Może właśnie nagrywają, kurwa, i do interesu się puszczą. Do interesu. Ej, książki nie pisz. Ty Płakaj kurwa się. świniaku mały. Ej, a może ty to robisz? Świniaku kurwa mały. Płakaj się. Tam grywaj. Ej, biały nie było. To będzie problem. Potem się najlej, będzie. Potem O, będzie lej. w ogóle. Dalej. Ciśnij. Przejebałem. No tak Co przybam? Gdzie? Bo to gazety nie puścicie. Co ty? No kurwa. Co ty, kurde? Naszego asa Ciszkowskiego? Kurwa dorwie. Po kolei. Co ty jesteś kurwa kucyk niepoważny? No, Nie no. żarty żartami. Żarty żartami, my No. żartować Ale też potrafimy. do koleżanek. A, no.